Iya malilaw, ti Diyos tayo, anyaman ngay mula mapitento. No dakesti imi mulang, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no iti spiritu ti pamati, biang ang ngayon ti teniapa. Tiyak mula agapit etating karina, kengka niya agapit aduti mula dumeti bunga, tinaimbag nga aram itiyak kupas. Tiyak mula Hello. Naimbag nga agsapat itong galmaysa nga nakatune in iti dahito nga stasyon di Radyo 1143 DZMR. Kastamot nga kablaawan tayo dagitay followers ti 1143 DZMR Facebook page. Hello! Good morning! Kada kayo amin. Maawis manen iti tong galmaysa nga ilipas tayo man da ito nga programa. Amok nga dagiti kakabsat at datiar armidin nyo. Just stay tuned. Amok kan patsek nga adaman iti maadal tayo. Adamanin iti maadal tayo. Iti da ito nga serye The Law of the Harvest. Bong nagmay. Iti makadwayo iti lasud iti 30 minutos. Agmula agapit. Agyaman ang kakabsat kada kay amin nga nakasubaybay. Iti tunggal Sabado iti 6:30 to 7 in the morning. Tiyak mula agapit. Tiyak mula agapit kating karina, kengka niya agapit aduti mula dumeti bunga. Paduti mula adumot tiapit no basit mati mapit. Tiyak mula agapit olaga, di tayo kumamau mga garamiti na imba, tadumanoto ti tiempo agapit ay ti gungguna. Kumusta kayo kabsat? Ulitek, bong nagmay, tiyag mula gapit, tuy gayem yo. Gayem ti amin nga manalon, wen, ken, dagiti saan nga manalon. Ada ka man dito pisina, palengke, dita bukot tinwang. Dita balay mo, wen no, dita lugan mo. Programam, dahito kabsat, tiyag mula gapit. No, iti naglipas nga Sabado, kat nasubaybayan tayo tayo series, iti The Seasons and Sacrifices. Kat nadakamat ko ti naunday nga panaguray, iso day tangurot iti may nga kaatidugan iti parte iti panagmulmula datay preparasyon naging ganat agsibog wenno agpadanong. Ket itang gundaway kakabsat nalpas tayon tay panagmula wen nadakamot ko iti na minsan nga nalpas tayon iti tema tayo iti panagmula ket na itenemen tay bukal. Wen day binim sumaruno iso datoy na unday nga panaguray akas kadawyanan na dagiti manalon ken agbangbangkag agaramid da iti sabali nga aktibidades ta tapno adda tay iti maitpataraunda iti pamilyada ngem uray no adda iti tartaripatun da dagito nga kakabsat a manalon ay ket sila lagip dalataken si mamatmatda nga adda ti imula da nga mais pagay na nateng ken dadto mapay nupay saan da nga madlaw gun mo ta sa amumag nga madlaw nga talaga no dumakkel day ta nga mulat amo nga makita amo nga mingmingan nga dumakkel da nga dagos ket di daman mapautan daytoy dumakkel dalata. Itang agsapa i-explore tayo man no kasa no tay mataraken iti biag tayo bayat iti intay mo't panagururay. Akas pag-aamu tayo ti uray anya nga mula tapno mayat iti panagdakkel na masapul nga maabunwan. Gusto da ito iti awagan tayo nga fertilizer. Nupay dagito nga fertilizer, synthetic fertilizer, ti usarin ti amin ita. Pudno nga na lang to iti mula. Wen, naalis to nga dumakkel, na berde ti kulay na, ngam ti kinapudno na, dadaulan na dayto iti daga. Dagitoy nga natural fertilizer mat akas dayto ati kayat tayo nga mapasamak talaga organic fertilizer kas lako matay ipot ti manok dagitay compost tayo ken daduma pay nga wagas anga
maararamid tapnon agbalin nga organic fertilizer. So dito dyan maawagan nga compost. These composts are made from a slow breakdown of everyday elements. Inot dadagito yung kagupsan. Amo yung ijay Lucas Kapitulo 8 versikulo 15. Dagiti nagdiso itinadamag nga daga. Iladawon dadagito ito tao nga dumngag iti mensahe. Salamat matanda itinaimbag kat natulnog a puso kat agtalinaadda aging nga iti agbungada. Dagitoy a natural nga abono. Iti kararwa tayo. Isu dagitoy day kinaiptor, kinaanos. Isu dagitoy day tay maadal tayo uray dumteng iti pan nakaitublak. Kapadasan. Dagitoy ngay nakaro nga kapadasan iti biyag rigrigat. Ngun awan hustisya, awan ti awan. Maipreserba iti biyag tayo. Ngarod, di tayo ko matari kagayan nga agapura nga dumakkel nga dagos. Wenno, buma nang nga dagos. Santay mo't nga kayat iti shortcut. So da ito ti kayat kung ikan ti emphasis na. No da dumakayat tayo nga min ti shortcut. Gayam, urayan tayo lata ti apo. Ta? Isunat ti mang padakkel, isunat mang taripato. Na isumot da ito ti sagudayan ti Biblia ti apo. Iti mang ipalubos ken mang bendisyon. Tapno dumakkel anyaman nga mula da ita. Sana malilaw di Diyos tayo. Amo na tilinaw dahil ta pusong kapsat ko. No iti bagileng ti imimulam. Patay kimpay ti dumanong di tadalan. No iti espiritu ti pamati. Biyag ngag na yan ti gunot o biti lubon. No Bukipan ti puno. Ipakitan ti husto. At takder ka nga ulidan ti tatao. Na isang sangayan na impas nekan day tatibyaga pagtuladan. Tiyag mula gapi, tiyag mula gapi, pasikan iti mula o aduka di ti bunga. Agbiya ka iti naimbag ket mamati ka. Tiyag mula siguradong agapi. Sana'y mula ti bukel ti kinakilo. Padidigraleng ti rumuzing di tasanggo. Ngemno adu ti mula dumeti apit. Ti grasya ti Dios kan kanayo na sumbipit. Isu nga jite kay tinarak sa kapuso. Dati apo dinakabaybayan husto. Di tay ko mamahuma, di tay ko mamabuni. Adumteng ko ti tiempo. Sana mabayag apitunto ti bunga. No di tay maupa. Tiyag mula gapi, oh, sikat ti mga kido. Tiyag mula gapi, tiyagan na yon. Basika di ti mula o aduka di ti bunga. Agda ka iti naimbag ket mamati ka. Tiyag mula siguradong agapi. Utuloy mulay tiyag mula agapi. Sa
landas kaniya. Tiyag mula galis na so tiyag mula pipipiyan basikari ti mula o aduga di ti bunga at yaga iti naimbag ket mamati ka tiyag mula siguradong agapi. Bayat iti panagururay mo, kapsat, laglagi pong kumatay kalaingan nga manalon, laglagi pong tay kalaingan nga agbang bangkag. At dati balakat ni Apostol Pablo, kunana ijay, umuna nga Korinto 3, sak, tinagmula ti bukad, ni Apolos tinangsibog, ngam, ni Apo Dios iti mangpadakkel, ti Apo isunalaeng iti makabail nga mangpadakkel. Kakabsat, amoyo iti panagmula, isut may sa nga pakausaran nga talaga ti pamati. Ulitek, dahito nga panagmula nga mauawagan, dito'y mo nga mausar datay exercise mo dahito nga pamatim. Tay napatig nga bini, dita biyag mo, itanem mo dita taga, anarugit, kat agtalag tay ti Apo, anamarswa nga, mangibaon ti tutudo. Wen. Masapul mo ti mula, iti init. Isu dayta ti mauawagan nga energy generation. Dagito nga mulmula nga visible kay iti sunlight kakabsat. Isu dayto ti mangted ti power iti photosynthesis. Ito mauawagan nga chlorophyll kadagita nga bulbulong isumot ti mangted nga talagan. Isu dayta nga ti biological solar panel nga mang-capture iti dayta nga init tapnon isu dayta ti mang-transform ijay danom ken daytay carbon dioxide into glucose agbalin nga sugar ket dayto nga sugar wenno dayto nga glucose agbalin meten nga taraon that fuels the plant to grow. Kabsat, nay, iso nga nagmayat ka kabsat, di oxygen production. Datay byproduct na, dagito nga chemical reaction, data nga mula ko makabsat, isunan ti mang-release iti oxygen back into the atmosphere. Kakabsat, datayo ti makaamumot, iti panagmula kadagito nga mulmula, panakasibog, panakapadanom, ngem ni Apo iti makaamu iti nakaskas daaw nga panagdakkel da kukwa ti Apo ti panagdakkel da. Kabsat no agdengdengeg ka ita mensahe ti Apo ken kadaytoy nabannog ka kadeng nabannog ka nga agsibsibog agpadpadanom mangtartaripato nabannog ka kadin nga agururay ti tudo nupay kasla nalaylayen tay mulam day maismo awam melatudon di ka kuman maupay di ka kuman agsarimadeng idatag mo ken ni Apo dagita nga dandanag mo takukwa ti Apo itinabatbati nga panawen. Ano sam ti agururay agtalag kalatay ti Apo agsipud ta isunat makaammo iti panagdakkel ti uray anya nga banag isunat makaammo iti kasayaatan anya man dayta nga banag nga tartari gagayam masapul mo nga sibugan ti adu nga karkararag kabsat adu nga panagtalag adu nga kinaanos. Alasak ba nga ituloy ti kakabsat? Dinggan tayo mampay dahito Farmers Collection. Tiyak mula agapit ay dating karina kenga niya agapit aduti mula Daytoy ti Farmers Collection. No shortcutem ti panagdakkel ti molam, mapilitan ti mola a dumakkel a dagos. Ngem ti kinapudno na dadaulin ti daga. Amoy't unana iti Lucas, Kapitulo 8, versikulo 4 ringgana matla ti 8, ipalagip na nga ti bukkel ana emola iti madamag na daga, patauden na iti mayat na bunga na ba na nga bunga. Dagito'y ang natural nga abono wano mawawagan nga organic fertilizer. Iso dayta dagijay ngay mang abono iti karar water yu iti kinaanos dayta organic
fertilizer. Ket ti Apo isut mang padakkel ti mola. Kabsat, bayat iti panagurure mo, lagipem kuma, tay kalaengan nga mannalon, kalaengan nga agbangbangkag. Ti mo nga kurento unana, agmula kayo, agsibog kayo, nem ti Diyos ti mang padakkel. Kabsat, no idatag mo kini Apo dagiti dandanat mo kadagiti mulmulam. Nabaknangen nga panagpalag ti Apo dayta. Dabannog ka din agsibsibog. Nabannog ka di muting agpadpadanaw. Uray awan pa'y ti rusing na tamulam. Ituntuloy mo lakta, ituloy mo ti agkararag. Ket pagtalkam ti Apo ta isut mang bendisyon, itinabaknang naapit mo. Daytoy, ti Farmers Collection. Tiyak mula agapit ay dating karina Kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga Pinaimbag Agkararag tayo. Apo si katisungbat dagiti araraw mi. Dagiti tartarigagayan mi Apo ammom ngem no addaman dagiti banag nga masapol nga mabaliwan iti biag mi. Dawat mi ti tulongam tunggal may sa Apo. Tapno ti kasta agtultuloy kam nga aganos ken agtalagken ka. Dagiti nga kakabsat nga nagimula. Nagimula daman tinaimbag, nagimula dam kaslatayin awan mo't ti pangnamnaman da awan samot ti bunga na ti anyaman nga naimula da. Kat kaslatay didigramot isuda pa yun ti mapabasol. Apo, ikam dagito nga kakabsat ti kinaanos, patsyan mi nga dumteng to ti aldaw agapit dan tutgonggo na. Agapit da Apo ti kinaimbag, taawan ti anyaman nga naimula. Nga saan nga dumakkel ken saan nga agapit numan pay umay iti bagyo ti biag ngem sinanama kami Apo nga saan na kam nga baybayan daytoy nang nangruna daytoy nga kabsat ket tinagan mon tumot laang ti maydaydayaw Apo ngarud Apo tulungan na kam nga aganos agasam dagiti sagsagubanit dagiti kakabsat nga dati saksakit da itinagan ni Jesus kabsat awatem ti pannakaimbag dakita nga adut parikot na palag-anem man ti barukong da awatem ti pannakapalag-an ti rikrik na dagiti pinansyal nga kasapulan da ikam dagiti nga kakabsat ti sariri tapnon mapataod da iti kwarta Apo mangibaon ka kaditi adipan mo nga mangipatulod iti dagita nga kasapulan da agyaman kami Apo iti dayto nga gundaway iti nabaknang nga maadal mi kadagiti sasom pakasursuruan mi pakaalaan mi ti bilag nang runa dayto nga pangarig iti agmulmula. Sikat ti kaimbagan a mannalon, sikat ti kaimbagan nga gardener, sikat ti kaimbagan Apo nga agbangbangkag. Agyaman kam king kay daton mi king kadagiti biag mi. Kastamot nga bendisyon am dayto nga stasyon iti radyo 1143 DZMR. Tapnon maidanon pa iti naduma-duma nga wagas nga pannaka tulong kadagiti kakabsat nga masek na. Nagyaman kami dayto nga ti dawat mi maigapu tinagan ti Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Iti tunggal agsapa baro ti ayat na uray no napay tayo mataleki sulata sana may busan
siken gracia isu timang salakni mangted iti pigsa o niya po Dios ket napudno ken matale inawagan na tayo iti dalat na nasilna no may ti sulisog mangted ti waya-waya ang nanayon ti yasina ang nanayon na namnaman kadua tanak na Jesus inawagan na ka arami din na ti karina Santo Amapay no kaslawan ti dalan Ama sarakan ti Dios sa matale isu ti manggidalan o niya po Dios ket napudno ken matale inawagan na tayo iti dalan na nasilnan no may ti sulisog mangted ti waya-waya agnanayon ti asina agnanayon na nang naman inawagan na tayo iti dalan na nasilnan no may ti sulisog mangted ti waya-waya ang nanayon ti asina ang nanayon na namnaman Ala kakabsat, nalpas manan iti part 3, iti daytoy nga programa tayo, when iti daytoy nga serye tayo, kakabsat, The Law of the Harvest. Agyaman na kakabsat, tingkay panagdangdingag nga kan kanayon, ken dagiti adamot lang kadagiti online, Facebook account, 1143 DZMR Facebook page, niya pumat kada kayo iti mang bendisyon kakabsat, inton umay manan nga Sabado, ison iti maudi nga serye The Law of the Harvest iso daytan ti kariti apo ti anos tayo nga agururay kakapsat iti saksakripisyo tayo alakastan ket ni apo ti pangbendisyon kata kayo bong lagmay iti daytoy matlang nga programa tayo ti agmula gapet no awan ay awan mo lata iti maapit bye ti agmula agapit etating karina